siasa nero nigo yanyorera libaga ase omusangerekano uyo nyarako bagwikiranwa amo negatia baraibande omugwasiri w'ekisemi Julius Migoso gamba omujumbe w'ebunge ya South Mugirango musikesire bana Sosoro naboigo abajumbe anamono bali bali asensemeli ya serikali y'obwamo bose ya broad based abange babo nigo barekana komochia chingwa na chanyata kwa chikane kiwa chinga gichetaro yaba miriria be serikali ya Sarwango rwagusi bakoragwa na ero mukonyi bumuraiwe nso mukoro iboigo rumuraiwe kyama gya DCP Homoske Geoffrey Rigathi Gachagua ase banyaraka bakuboria amaskani na boigo okubwatirana iliko nyaraka bakorwa bagosaba wikirania amangandira gochia ase abana inchi umulikito diponi asanya na mange Aso muyegoyo iga okorekana litukoria rero imeyegeti Kiagusi Stadium ase chinga kiche chinkwana ni ngobarorekana komochia umuraiwe kyama gya DCP Homoske Rigathi Gachagua chinga kiche taro yabarai balibo kwamereria serikali barengane na Sorgongo rwagusi omugabana Paul Simbarati ni gatebire ni gakorekana kobo murai bwo gesaku asebono harorekana koboria omugusi gotwara obomo naboigo kubeka ensemo siasa chikobagana anene muna Kenya. Mlipokuja ndugu zangu, mngekuja na agenda, sio agenda ya kutusi Simba kwamba mama yake hapa sio kwa mama yake. Nataka nikwambie ndugu yangu, hapa ndio kwa mama yangu, hapa ndio mamangu amezaliwa. Mimi wacha nikwambie, nikuombea Mungu akusamehe, lakini usione Simba amenyeshewa ukadhania ni paka. Ese muyende ni go arekana gutuguterare ogotianiwa kwa Dr. Fredo Kengo Matiangi buna omonogeri bw'omugusi asateba nere omonogeri bwekene gukwanira omugusi. Sisi kama wakisi tutakuwa pamoja. Mimi kama msemaji wa omugusi tutaleta watu wetu pamoja, na watu wetu lazima tutapatikana katika meza ya kitaifa sisi zote. Homo Chief Whip Silvanus Osoro oyiboigo ikirana asege karikyo na baraibande gati yabo omujumbe okitutu Chache North Jafet Nyakundi amo no mubunge onyaribari Chache Zairi Janda nigo boigo abori abasae gotatumeka bobe anene asege siasa ase ateba obotabauti wage siasa tibo gwenereti koreta ogwetana anene bunege saku kyomugusi mohitano kobayaba na siasa tuetaire mambie turamo tigakonya kweminje omwana siasa nayo anchete nyarebe oganga nyarebe okaba anchete nyarebe injero none na Simbarati ga ane no tutune inambo twas nonye no yogo chikwanyera Simbarati no oliokogera bange Simbarati oliokogera bwango Osoro ankyo na ankiende komorore gatene na intuga na are togo tare sabariemo aino mwana inchi dole kire kia kubeka munuganda uchiario kwa mapaka na watu kwa. Heshimu viongozi. Hii ndio mambo ilifanya wewe ukafukuzwa. Sisi kama Wakisii tumeishi pamoja kwa miaka mingi. Ruhusu na utuache tuishi pamoja. Maneno ya kutusi viongozi, maneno ya kutukana wa viongozi, wachana nayo. Wewe leta sera. Kwamba wakati alipokuja hapa alinitusi, hiyo ni sawa, lakini mimi nataka niwaambie Wakenya, huyo ni Giji, hana adabu. Huyo mtu ni mtu fisadi, na huyo mtu nataka kuambia hawezi kuongoza katika taifa hili letu la Kenya. Kurega asegeti Kiagusi Stadium mime kaunti ya Kisii ria na igonkoro kwa Dipon Asanya.